Hwyl da, croeso nôl. Bore dydd Mercher to ata i Sian Spencer a Menter Gorllewin sy'n gar. Ni ni ddechrau band to fel arfer. Ddim byd newydd fan hyn. Bach o twymo lan. Main event. Abs. Gwrw lawr. Syml. Gwahanol i garfer heddi nawr, beth ni'n neud yw rhywbeth ni'n galw yn EMOM. So every minute on the minute. Beth sy'n digwydd yw, byddwn ni'n rhoi munud ar y cloc, byddwn ni'n rhoi ymarfer i chi, a wedyn ni fe'n gweithio chi faint o'r ymarfer yna i wneud. A wedyn, y nod yw iddo ben a cwblhau hwnna o fewn y munud, a wedyn beth bynnag sydd ar ôl o'r munud yna, chi'n cael resto. So os chi'n bennu mewn 30 eiliad, ydych chi'n 30 eiliad y rest. Ond os ydych chi'n cymeryd 50 eiliad i chi wneud mond 10 eiliad rest ych chi tan bod chi'n symud mlaen i'r ymarfer nesaf. So bydd 5 ymarfer i gael. Byddwn ni'n gwneud y 5 na jyst 4 gwaith rownd. So bydd 20 munud fel awr un. So bydd definite 20 eiliad rest ych chi ar ôl ymarfer diwethaf, achos bod hwnna i amser. Ond y gweddill bod mae'n dibynnu faint i chi'n dod ben yn neud o fewn y munud hynna. Ond beth beso, fe'n disgrifio fe bach to mewn eiliad nawr. So, i ni cael twymo lan, beth fydd gen i chi wneud i ddechrau off gyda. Mae mas y coesau, gymaint a bosib tan chi'n teimlo stretch bach neis, a mi moyn chi jyst mistyn lawr at y bus y trad yna, cadw'r coesau'n syth, a jyst mistyn lawr. Coesau'n syth, os ydych eisiau chi mynd mas bach to, i cewch mas bach to. A wedyn mi moyn chi dod o lan, a jyst moyn chi plygu un post ar y tro fan hyn nawr. Felly bod chi eistedd nôl mewn i cader. Eistedd nôl agor y hips yn lan. Teimlo jyst tu fewn y coesau yn stretcho fan hyn. Nai, lyflu. O fyna nawr, mi moyn chi ddod lan. Ni mi ddod lawr nawr. A wedyn beth mi moyn chi wneud, fe mas ar coesau. Tyco'r bus y trad tu ôl, mi moyn chi eistedd nôl mewn i'ch trad, a wedyn gwasgu'n dyn nôl am fan hyn. So eistedd nôl, gwasgu'n dyn. Yn bosib byddwch chi'n teimlo'r penol yn pinjo, yn bosib byddwch chi'n teimlo bach o stretch yn y hips yn hyn, hwn jyst yn hyn i switcho'r penol mlaen, a mwyn agor y hips yn am y bod yn myrru dyn. I wneud 3 to, so mi'n mynd 3, 2, 3, 1. Lyfli job. Dewch lawr, ni'n gwneud cath o bus, cath tris. So dwylo dan sgwydden, peniniau dan y hips. Mi moyn i chi gyntaf i tyco'r gen y danol, edrych dan coesau, a hyntiwch lan, gwasgu mewn i'ch mat. A na fi moyn chi do gwyth, penol mynd lan, pen mynd lan. A ni'n mynd nôl to, so mi moyn chi hyntio dano, gwasgu mewn i'ch mat. Teimlo'r sgwydden agor lan, a nôl. Un to fel hyn, nôl lan, a lawr. Lyfli job. O fan'na, mi moyn chi dod a'ch trod dde yn agos i'ch lawr dde chi. A mistyn y braich dde yna lan, a nôl lawr. Ni'n gwneud 5 o'r un, so 4, da iawn, 3, 2, a 1. Nôl ar gos hynna, fi'n ei troi rhwng, fel bod fi'n gweld chi. Cos wyth na, tro wyth i'r braich wyth, a wedyn lan y braich na to, lawr 5 o'r un, so yna 2, 3, da iawn, 4, a 5. Lyfli job, cewch nôl mewn i'ch bocs chi. Fe moyn chi tyco'r trad na dano. Ni'n mynd i codi'r peniniau lan, pwsio'r hips lan i'r awyr, a ddod nôl lawr. So dysgwch chi nawr i teimlo stretch mewn o'r cefn coesau. Ni'n mynd hynna to. Ni'n mynd i pwysio lan, hips lan, nôl lawr. Ni'n mynd 3 to. So ni'n mynd 3, 2, 1 to. Tre hyn, yma chi aros lan, cerdded, y dwylo na mewn, a rolwch hunan lan na fyna. Na twymo lan fyna, bach o wahanol i gamber, ni'n gwybod, ond na jyst ffordd i cael twymo'r corff lan. So, 5 ymarfer ni'n ei wneud. Munud 1,
Byddwch chi'n gwneud beth fi'n galw yn walkout. So, wrth walkout, fi'n ma'n chi'n trio cadw coes yn syth o bosib. So, cewch mas os oes eisiau, yn agosach ni bod yn anoddach chi. Fi'n ma'n chi'n trio cadw'n syth er mwyn teimlo stretch o'r cefn y coesau. Mae'r marfer hyn ni'n weithio cefn y coesau, y côr fel popeth a'r sgwydd a'r breichau. So, chi'n gwneud 8 i 10. So, fi'n rhoi fel rhoi range bach i chi fod dibynnu sut chi'n teimlo bore yma. So, chi'n rolo lawr, cerdded mas i'r planc bore'n dyn, pen ôl yn dyn, cerdded i nôl mewn, a lan. So, chi'n gwneud 8 i 10 o'r una. So, os chi'n teimlo, fe'n gweithio chi fe'n amser sy'n rôl y cloc, a wedyn os chi'n teimlo bod digon amser chi'n gwneud drwy to, cewch am 10. Alright? Marfer 1. Marfer 2, ni'n gwneud squats. Fi'n gweud 20 i 15. So, to, os chi'n cyrraedd 20, mae da chi 30 eiliad, cewch am y 15 na. Os chi yn cyrraedd 10 eiliad ar ôl a chi ar 20, byddwn ni'n bennu ar y 20 na. Alright? Marfer 3, ni'n mynd o lawr i wneud push-ups. So, ydych chi'n dod lawr, push-ups. Dyn ni nawr, fi'n fi'n gweud 20 i 15. Wel, sio chi'n teimlo ar hwnna. Marfer 4, ni'n mynd lunges am y nôl. So, ydych chi'n camu nôl. Fi'n gweud 20 fan hyn, so 10 pob cwrs. Wedai 16 i 20, so 8 i 10 pob cwrs. Alright? A marfer rhif 5, ni'n mynd i fel rhedeg o'r spot, so ni'n mynd wobbler hyn, 40 eiliad o hwnna, cael y galon lan. Chi'n gwybod yma definite chi 20 eiliad dros y diwedd hwnna. A dyna'r ymarferiad. Syml rwy fyna, ond mae'n mynd i weithio'r corff i gyd, a bod chi wedi bennu mewn 20 munud. Special. Reit, o timer fi, a ni'n i ddechrau. So, mae dynnu'r walkouts na i ddechrau. 8 i 10 o rheina. Ond ni'n barod i fynd. So, coesau wedyn, mor syth a bosib. Ni'n mynd i fynd yn 3, 2, 1. So, chi'n cerdded i lawr. Mas o'ch chi'r planc na, bore'n dyn, pen ôl yn dyn, a chi'n rolo i nôl lan, cerdded i mewn. Fi'n mwyn chi gwasgu'r pen ôl yn dyn, mae gyntaf chi'n bwrw'r top, a chi'n gwasgu teimlo stretch na'r cefn y coesau hynna. Beth na fi o weithio chi pryd mae'r amser hanner ffordd. Bydd e'n rhoi syniad i chi sawl rep i fynd eto. Cadwch hwn i fynd. Os chi wedi gorffen o fewn yr amser, cymryd yr amser i ddesyn. Just i bwrw hanner ffordd. So, cerdded i mas, cerdded i nôl mewn. Byddwn ni 20 eiliad ar ôl. So, mae lan i chi sawl rep to chi'n mynd i wneud. Ni'n gwneud un to, mae'n rhoi fydd yn dda. Byddwn ni 10 eiliad ar ôl fan hyn wedyn. O fan hyn, ni'n mynd i fynd i squats, 20 i 15. Ni'n mynd i ddechrau yn 3, 2, 1, mae chi'n ystod lawr, a nôl am gwasgu'n dyn. 20 i 15. Mae fe lan i chi, faint i chi'n dod ben, a neu sydd eisiau chi mynd yn gloi fan hyn, mae munud da chi'n neud y cyfan. Os chi'n teimlo'n ffresh bore yma, a chi'n teimlo, wel, fi moyn gweithio, fi moyn gwthio, gwych chi gweithio yn y munud cyfan os chi'n moyn, perfect so ti cyfri. Ond, mae hwnna lan i chi. Fi moyn i chi trio cyfri'r reps, cael reps y dda mewn, quality over quantity. Mae da ni 20 eiliad ar ôl fan hyn, a just include i fi dal squat fi wedi gwneud, so fi'n mynd i arwyddo fyna. Push-ups yn dod lan da ni nesaf. 20 i 15 o'r un. Mi dechrau yna mewn 10 eiliad. Mi dech lawr, yn barod, fi'n mynd yn hael yn wyneb fi fyna. Dwylo, just dan sgwydau, pen ôl yn dyn, bore'n dyn, ewch amdani. 20 i 15 push-up fan hyn. Bore'n dyn, pen ôl yn dyn, yn edrych mewn y ffordd lawr, mas yr ffordd lan. Mewn a mas. 20 i 15. Teimlo, gweld sio chi'n teimlo? Mae da ni 35 eiliad ar ôl fan hyn. Fi'n mynd 5 fach to. Pedwar. 3, 2, a 1. A'n diwetha fi. Mae da chi 20 eiliad ar ôl fan hyn. Can chi fynd eich sy'n bron bol yn andyn,
pen ôl yn dyn, chest yn dod lawr. Mae da ni 10 eiliad, lunges bydd nesaf. 20 o rei, wel, bydd ers 16 i 20, so 8 i 10 pob cwrs. Ydyn ni'n barod i fynd yn 3, 2, 1, chi'n camu nôl, a gwthio nôl lan. Neud yn siŵr yn pa chi'n cael y top, bam, yn dyn, fan hyn. 8 i 10, pob cwrs. Cadwch hwn i fynd i fi nawr. 45 eiliad yn i fan hyn. Cymerwch o'ch amser. Trwch fi nhw gwmpa. Os eisiau chi dal a sawn i rhywbeth. Mi wastad yn teimlo'r balans fi'n mynd pan mi'n siarad, really pryd. Bydd ysyn ni stop o siarad yn bach, bydd bach mwy balans dy fi. Ni hanner ffordd, boys. Cadwch hwn i fynd. Lawr a lan. Good. Bydd ni 20 eiliad ar ôl. Chi'n moyn i'n siŵr bod chi'n dod lawr. Balans fi. Riad yn mynd gorau, boys. 15 eiliad. Wedyn wneud fel y wobl na ar y spot. Bydd 40 eiliad o waith dyn ni fan hyn. Wedyn bydd definitely chi 20 eiliad ar ôl. Barod te, yn 3, 2, 1, mi moyn chi symud i ar y spot. Cael popeth i fynd ar coesau yn mynd, cael y galon yn lan. Brechau mynd da chi. Cael y hwn yn ti'n mynd 10 eiliad barod. Byddwn ni 30 eiliad ar ôl. Go, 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 go. Cael hwn i fynd, boys. Da iawn, mi moyn bod chi mas o bwff. Erbyn diwedd y 40 eiliad hyn. Gwthiwch hunan fan hyn. Mae da ni 15 eiliad ar ôl. A wedyn mae da chi 20 eiliad cyn bod ni'n ail ddechrau. Cadwch ni fynd, mae da ni 5 eiliad. Yn 3, 2, 1. Cymerwch. Brec. 20 eiliad. Chance i cael dŵr. Nôl wedyn. Walkout i ddechrau na'r rownd cyntaf. Neu mae da ni'n 2 rownd fel ato. Chi'n gwybod trwy hyn? Mae syniad ych chi faint amser halodd hwnna i chi wneud. Ni'n i ddechrau de. Yn 3, 2, 1. Ni'n mynd i cerdded i mas. Mas ych chi y pranc na. A nôl mewn. So trwy hyn nawr, mae da chi syniad. Trwy diwetha, mae da fi 30 eiliad ar ôl. Beth os e? Triau cwpl reps to tro nesaf. Gwthio ni'n am bach yn fwy. Pam lai? 1 siawns ni'n cael. Boes, mewn bywyd a i wneud ymarferion hyn. So man a man, tra rhoi popeth mewn y fe, tra os chi'n teimlo'n hapus, a bod chi'n teimlo'n iawn, tra bod y siawns da chi. Mae dyn ni 20 eiliad ar ôl mynd, ni'n gwneud 1 o'r ein tro. Nôl lan, a wedyn ni'n mynd i ddechrau'r squat mewn 15 eiliad. So to fi'n dweud 20 i 15. Os ni'n cyrraedd 15, a mae da chi digon amser ar ôl, ni'n ofyn i chi'n mynd bach yn arafach. Alright? So ni'n mynd yn 3, 2, 1, chi'n mynd chi styl lawr, gwthio lan dy'r trad na, push. Teimlo'ch hunan yn pwsio'ch hunan o'r ddeiar. Chi'n gwasgu popeth mewn i'r ddeiar na. Chi'n defnyddio'r dwylos chi moyn i helpu chi cael y teimlad mewn lawr. Good, mae da ni 40 eiliad ar ôl. A eto, sa'n i cyfri. Does e'n clywed ydw i. Cadwch hwn i fynd, i'n gweithio bod chi'n cyfri'ch hunan. Cadwch i fynd, mae da ni just dan 30 eiliad. Fi'n mynd i fynd am 3 eiliad tore. 2, 1, rest, fyna, da iawn. Mae da ni nawr 15 eiliad cyn mynd i mynd am y push-ups na. Alright, so tos ffeindio'ch chi'n o'r rhwydd gynnau, cewch bach yn arafach. Popeth yn arafach yn teimlo bach yn oddach. Ni'n mynd am 5 eiliad lawr yn ni am y push-ups yn 3, 2, 1, bant yn ni. 20 i 15 o'r ein. Chi'n mwyn trio cael y chest lawr a lan. Os yna'n good chest yn dod digon agos â chi, cewch nôl i fel box push-ups. Peidwch trial mynd yn rhy galed os chi'n gweld yn anodd. Cewch nôl i beth sy'n teimlo'n addas i chi. Ni'n gwneud 3 to. Gallwch chi fynd bol an dyn, pen ôl yn dyn. Mae da ni 25 eiliad fan hyn. Os chi dal wrthi, cadwch chi fynd. Peidwch becso,
beth biti pawb, beth maen nhw'n gwneud. Jyst cadw'ch hunan i fynd fan hyn. Mae da ni 20 eiliad ar ôl. Chi'n dal wrth i, cadw'ch i fynd, trwy'ch cael y rep diwethan am mewn. Joinwch chi mewn yn y lunges yn 5 eiliad. Fi'n eisiau cadw balans drin. 3, 2, 1. Lawr a lan. Mae da ni 8 i 10 pob cwrs. So os chi'n moyn cyfri un cwrs, neu cyfrwch y ddoi, beth bynnag sy'n siwtio chi, fi'n teimlo bod fi'n gallu counters fi'n neud y ddoi gwrs. Fi'n teimlo rhyddach hunan i cyfri un gwrs ar y tro, a meddwl bod hwnna'n cyfri am 2 wedyn wrth gwrs. So fi'n ti'n neud 5 bob cwrs fan hyn yn barod fi'n cyfri i 5. Cadwch yn ei fynd, fi'n moyn bod chi'n gwythio y hips na mlaen, rhoi good pinchad i'r penola. Cadw i fynd, da ni 25 eiliad ar ôl. Wedyn i ni fynd am yr wobble, y jog on a spot na. Mae da ni 15 eiliad fi'n gwneud un lunge bob cwrs tro den. Da iawn, cadwch yn ei fynd. Reit, da ni 40 eiliad neu. Fi'n moyn bod chi'n mas o bwff erbyn diwedd y 40 eiliad hyn. Alright, good push amdani nawr. 3, 2, 1, cewch amdani. Popeth yn mynd fan hyn. Mor gloi a dewch i ben a cyrraedd. Go, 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 go. Os chi'n moyn rhoi cerddoriaeth yn y bac, rhowch y favourite tune mlaen a cewch amdani. Ni di wneud 20 eiliad yn barod, 20 eiliad to i fynd. Dewch i ni cael mynd amdani, ty boes. Mae da ni 10 eiliad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rest fyna. Dwi'n moyn bod chi'n mas o bwff pawb. Barod i fynd am yr trydydd rownd. Ni hanner ffordd trwyddo hwn i gyd. Mae corff chi gyd yn gweithio fan hyn. Ni'n mynd yn y walkout na de. 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1. Rolwch chi nawr. Coesau'n syth. Mas ych chi'r plank na. Wrth bod chi'n cyrraedd y plank, fi'n moyn chi'n neud siŵr bod y hips ddim yn cwmpo am lawr. So na fi beth dwi'n fi ddim moyn fe edrych fel. Fi ddim moyn i'r hips na ddod lawr. So chi'n teimlo bola yn gweithio. Fan hyn wedyn ni mae'r corff i gyd yn gweithio. Mae da ni 35 eiliad ar ôl fan hyn. Cadwch hwn i fynd i fi. Gwasgu'n dyn ar y top. Chi'n teimlo'r coesau yn gweithio. Bola yn gweithio. Sgwydau'n gweithio. Mae da ni 20 eiliad ar ôl. Ni'n mynd wedyn am yn squats ni. 20 i 15 o rheina. Alright, so, blaen mae'n cwmta to, fi'n siŵr bod fi'n mynd i gwmta. Mae'n cloncan gormod, ond fe'n effecto, ond bod chi yn cwmta squats chi na'r peth bwysig. Alright, yn 3, 2, 1, eistedd lawr, gwythio nhw lan. Eistedd lawr, lan na chi, da iawn, lawr, bam, gwasgu'n dyn, lawr. Tos chi'n mynd yn ydy'r dwylo na, i'n meddwl ti pwysio chi'n lan, chi'n pwysio chi'n o'r ddeiar, lovely. Trad i gyd, lawr, fi moyn bod yr heels yn aros lawr, ddim yn dod lan, hips na mynd am nôl, ddim bod chi'n cwmpo am y lan, alright? Mae da ni 25 eiliad i fynd, na fi 5 fach to. Pedwar, good, cadwch yn ei fynd. 3, bam, 2, a wedyn mae da ni 15 eiliad cyn bod ni'n mynd am y push-ups ni, am y trydydd gwaith, alright? Bolan dyn, penwlan dyn, chest, lawr. Ydyn ni'n barod ydyn ni 5 eiliad i fynd. Lawr yn i, dy pawb. 3, 2, 1, bant a ni lawr a lan. Yna fi mewn y ffordd lawr, yna fi mas yn ffordd lan. Popeth yn dyn, popeth yn drod ei gili, mewn un pinne straight. Fan hyn. Lawr a lan. Fi ni ddim moyn i bod yr hips yn cwmpo lawr a lan. Dim fel hip thrust ni'n neud. Ni'n neud push-ups fan hyn. Fi'n neud 5 to. Cadwch yn ei fynd, a nadlwch. 3. Na ni. Credu bod fi'n neud 15, sa'n siŵr iawn.
20 eiliad yn ei ro, fi'n gwybod gymaint o hynny. Cadwch chi fe'n os chi dal wrthi. Trio cael y chest na mor agos a bosib. Byda ni 10 eiliadau cyn bod ni'n mynd am y lunges ni. Alright, ni'n mynd amdano fe yn 3, 2, 1, to 8 i 10 pob cwrs. So, gwedwch nawr ti diwetha, wnaethoch chi 8 pob cwrs. A wydd 20 eiliad ar ôl y cloc. Cewch am 9. Sy'n rhaid bwrw'r 10. Bwrwch y 9 bob cwrs. Bydd jyst yn un extra o be wnaethoch chi gynnau. Mae'n ffordd dda o weld sut chi'n dod. A wedyn os chi byth yn gwneud fideo hyn eto, chi'n gwybod o ti diwetha, mae'n 10 chiesi. Push-ups er enghraifft. Ni'n mynd tryn, ni'n mynd trio 20. Ni'n mynd gwrthyn yn ar bach to i weld pa mae'r beth dda fi yn wneud. Reit, te pawb, mae ni 15 eiliad ar ôl, rwy'n gwneud un lunge bob cwrs to. Lyfli. A wedyn ni'n 40 eiliad rhedeg ar y spot. A dyn ni'n barod i fynd amdano. Cic bach ar coes yna de. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. Let's go. Popeth yn mynd yn de. Corff i gyd yn symud. Coes yn siglo. Breichen siglo. Bora'n siglo. Gwallt yn siglo bore yma. Cadwch hwn i fynd i fi pawb. I fi redeg i mas. Mae da ni 20 eiliad to. A wedyn ni'n paratoi am y rownd diwetha. Cadwch hwn i fynd. Mae da ni 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woo! 1 eiliad. 1 rownd i fynd. Woo! Quick drink, right. Hwn yw'r rownd diwetha nawr, boys. Final push. Walkout de. 8 i 10. Os chi moyn trwy hyn, gweithio am y munud cyfan, cewch am y munud cyfan. Mae da ni 5 munud o waith ar ôl. A dyn ni'n barod, off yn ni de. Ni'n mynd cerdded i mas. Ni'n mynd ôl i mas i'r plank na, a ni'n mynd gerdded i nôl mewn. Hwn yw'r rownd diwetha. Chi'n gwybod bod dim lot o waith ar ôl nawr. 5 munud fach, a fe gyd drosto. Dyn ni'n bwrw gwaith ar y bola, ar y diwedd. Cadwch hwn i fynd fan hyn nawr. Mae da ni 30 eiliad ar ôl. Newch yn siŵr bod y coes yn aros yn syth. Os chi'n moyn dod mewn am un bach yn noddach, byddwch chi'n cael lot fwy o stretch nawr cefn y coesau hynna. Mae hwnna'n dangos mae'r gofod progress. Os chi'n teimlo bod chi'n gofio dechrau gyda coesau mas, mae'n mynd diwedd bod coesau chi bach yn agosach, chi wedi gwneud yn gret. Mae da ni 10 eiliad ar ôl. Ni'n mynd i fynd am squats de. Am y tro diwetha. 20 i 15 o'r un. A dyn ni'n barod de. 3, 2, 1. Still lawr, gwthio. Lawr, gwthio i lan. Penona yn dyn. Fan hyn. So mae lan i chi rownd hyn. Os chi moyn mynd am y munud cyfan, cewch am y munud cyfan. Welsoch chi'n teimlo. Fi moyn i chi gweithio i'ch lefel chi. Pawb yn gweithio'n galed. Corff yn gweithio i gyd fan hyn. Penol, hips, quads, hamstrings, bola, popeth. Mae da ni 20 eiliad ar ôl. Cadwch fan hyn, ni'n mynd i wneud 5 twch, so dim clyw dy fi. 4, 3, good, cadwch fan hyn, 2, ni'n mynd i wneud 1 to. A wedyn mae da ni 10 eiliad tan yn push-ups ni. Rownd diwetha o push-ups y bore yma. Ydyn ni'n barod amdano fe? Lawr yn ni de. 3, 2, 1, off a ni. Chest lawr, push yn o lan. Bola'n dyn. Penol yn dyn, cofiwch. Anadlu. Fi'n gwybod fi'n gweud trwy'r amser, ond mae tuedd y pobl yn ngofio anadlu yn push-ups. Peth pwysig yw bod ni yn anadlu. Y ffordd gorau i wneud hynny, cymryd anad dwfo mewn ar y top, dala'r anad yna lawr, a wedyn anadlu mas wrth bod chi'n dod nôl lan. Cadwch hwn i fynd, mae da ni 25 eiliad ar ôl. So, fi'n gwybod fi'n gweithio chi'n anadlu trwy amser.
A fi'n gwybod chi eisiau meddwl, wrth gwrs hynny, ond fe ffeindiwch chi, os chi'n teimlo symudiad yn anodd, chi'n ei dal arall. Mae fe'n naturiol. Be ni'n mynd i wneud yn siŵr bod ni yn ynaddu bydd yr ymarfer yn dod yn rhwyddach. Byddwn ni 5 eiliadau tan lunges diwetha ni. 2 funud o waith ar ôl fan hyn. 3, 2, 1, lunges am y tro diwetha. A to na, fi'n mwyn gweithio chi gwasgu mewn dyn, chi eisiau meddwl, fi'n gwybod, ond switchwch y pen. Mae pen rhaid weithio'n switch on off pan mae'n dechrau blino. Mae rhaid cofio wneud, ydych chi'n gwasgu. A wedyn, chi eisiau meddwl, pwy waniaeth wneithau? Wedyn, chi wneithau waniaeth mawr erbyn y diwedd. Wedyn, byddwch chi'n teimlo'r pinch na bore fori, fi'n siŵr. Mae da ni 30 eiliad ar ôl fan hyn. To fi wedi bod yn cloncan sy'n clyw, dydi? Dal ni wedi wneud. So, fi'n wneud 1 to bob cwrs. A wedyn, fi'n paratoi am y push diwetha. Mae da ni 15 eiliad, push diwetha. 40 eiliad o'r rhedeg ar y spot. Ydyn ni'n barod amdano fe? Ni'n mynd yn 5 eiliad. Alright? Mas o bwff. Mewn 3, 2, 1. Let's go amdani. Cadw'r corff yn gyd i symud nawr. Popeth yn mynd. Man, rhowch punches mewn fan hyn. Popeth nawr, egni i chi i gyd. Fi'n ei gwthio ni i'r diwedd. Ni'n gwneud 20 eiliad yn barod. Cadwch hwn i fynd. Push, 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 push. Teimlo'ch y corff i gyd yn mynd. Calon o'n dod lan, chi'n dod mas o bwth. Ni'n 30 eiliad lawr. Ond mae'n surprise i chi, ni'n mynd i fynd am 30 eiliad to. Ni'n mynd i fynd am y munud cyfan. 15 eiliad i fynd. Cadwch hwn. Go, go, go. Ni'n 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn, pawb. Surprise bach fyna i chi ar y bore dydd Mercher. Da iawn, cymerwch anal, cwrdd drink. A wedyn, ni'n mynd o lawr i benni off i bach o waith i'r bola hyn. Alright, so, dewch lawr i orwedd ar eich cefen. Oce, gorwedwch lawr. Mlaciwch fyna. Cael anal chi nôl. Mae'n cwbl o anadlau dwfo mewn. A mas. Mewn. A mas. Reit, ni'n gwneud cwbl o crunches fan hyn nawr. Fi'n moyn chi roi dwylo tu ôl y pen. Mae gyd mae'r dwylo mi'n neud, jyst dala'r pen. So mae'n chi tynnu ar y pen. Ond mae nhw'n mynd o'n dala'r pen. Alright? Trad lawr. Fi'n moyn bod gwylio'r y cefen chi mewn eich mat. Alright, so bola yn dyn fan hyn. So beth mae nhw lot o pobl yn gweud belly button to spine. Okay? Be ni'n neud yw, ni'n mynd o lan, a ni'n mynd o lawr. Fi'n moyn chi edrych ar y gynlyniad bod chi'n dod lan. So ni'n mynd o lan 1, a lawr. 2, 3, 4, 5, 6, cadwch yn mynd 7, 8, bola dyn, 9, aroswch lan. A nawr fi moyn chi pylsoi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aroswch lan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lawr, dewch lan to 1, a lawr. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aroswch lan, ni'n pylsoi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, aroswch lan, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lawr, unwaith to o'r top, ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, fi'n gwybod mae'n pintio, 7, 8, 9, aroswch lan, bron yma na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aroswch lan am y diwedd, 10, 9, 8, fi'n gwybod mae'n pintio, 5, 4, 3, 2, 1, a lawr. Oh, bola fi yn dost fyna nawr, no. Da iawn y pawb. Pam chi'n barod? Dewch lan. Chi'n teimlo bach o butterflies yn bola ar ôl i ddechrau. Dewch lan, ni'n mynd cael stretch mas yn un nawr. Alright, da iawn i chi. Siglwch na mas. Pam chi'n barod, ni'n dod lan ar breichau. Dal nhw'n dy gilydd a pwysio nhw lan wedyn. Cymryd rhan o dŵm mewn. A ni'n dechrau ar y breichau mas. Dewch rhan o'n to. Y mas. Ni'n mynd lan to. Tre'n wrth bych nadi mas, fi'n moyn chi pwysio un ochr. Plant bwyfaf. Mewn i'r canol. A mas o'ch o draw. Pwysio'r hips na mas. Lawr, good. Lawr y dwylo fyna. Ni'n mynd, os chi'n ma'n dal sawnd i'r beth, os fe'n siŵr yn nawr, plygu un cwrs, a ni'n dal sawnd, tynnu fe mewn, so o'r ochr, chi'n tynnu fe mewn, chi'n pwsio'r hip na mlaen fyna, chi'n stretch fach neis nawr, lawr front y gos na. Just dal hwnna fyna. 3, 2, 1, a wedyn ni'n newid ochr, so ni'n dal sawnd yn intrin. Tynnu fe mewn, pwsio'r hip na mlaen, dal fe fyna, chi'n stretch fach neis. 3, 2, 1. Gwrthi am yna. Gan bod y cyn yn coesau, ni'n gweithio eitha galed yna bore yma, a ni'n stretcho'r rheina mas. So beth fi'n moyn chi wneud, fi'n rhoi un cwrs o'ch blaen chi, alright? Chi'n plygu'r cwrs ôl, a wedyn eistedd nôl tan chi'n teimlo stretch yn mynd lan. Os chi'n moyn mynd bach yn fwy, codwch y traf na lan. Chi'n teimlo mynd bach yn fwy fan hyn. Fi'n moyn chi cadw wneud, i cadw'r chest hyn lan. Mae ti ydych rai pobl o cwmpo lawr, fi'n moyn bod y cefn na'r sydd chest na'r lan, alright? Chi'n cael digon o ar mewn i'r chest na. 3, 2, 1. A wedyn ni'n newid ochr, so cwrs ochr draw mlaen, plygu'r cwrs ôl, a tos chi'n moyn mynd bach yn fwy, chi sy'n tynnu'r cwrs na lan. Lovely. Dewch lan fyna. Breichau fan hyn ar de, fi'n moyn chi mynd mas o'r braich wyth yr ochr, croesi fe dros y corff, dyna fy'r braich fe wedyn i dynnu fe mewn fel hyn. Teimlo hyn stretch yn dod o'r ysgwydd lawr y braich hyn. 3, 2, 1, a ni'n rhywbeth ochr draw, so croesi'r braich drosto, a wedyn tynnu fe am mewn. 3, 2, 1, a wedyn dod nôl ar dwylo tu ôl i chi. So chi'n tynnu dwylo nôl, chest mas gymaint o bosib, a wedyn am y diwedd, fi'n moyn chi plygu, cael coesau syth, plygu dros y coesau, braich yn dod lan, mwy gymaint o bosib, dod lawr y dwylo at y trad na, gadael y pen i siglo mas, plygu'r coesau, dwylo top coesau, rhowch chi'n o'n lan, siglwch y breichau mas, siglwch y sgwyddo mas, a rhowch clap i chi'n an. Da iawn pawb, joiwch eich diwrnod, a fe welai chi wythnos nesaf to. Hwyl, ta-ra!